Bergandengan tangan dalam satu kasih. Bergandengan tangan dalam satu iman. Saling mengasihi di antara kami. Keluarga Kerajaan Allah. Emma da. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih. Bergandengan tangan dalam satu iman. Saling mengasihi di antara kami, keluarga Kerajaan Allah. Betapa baik Engkau, Tuhan, kasih-Mu tiada berkesudahan. Betapa mulia nama-Mu, Yesus, jiwaku diselamatkan. Betapa baik Engkau, Tuhan, kasih-Mu tiada berkesudahan. Betapa mulia nama-Mu, Yesus, jiwaku diselamatkan. Hosiana, ku memuji Tuhan. Hosiana, ku tinggikan Yesus. Horas, horas, horas. Jadi, i do huroha hinauli hinadenggan ni angka na marpariban on ate. Tanggopi gol ni hirang, tu na tabo do angka na marpariban. Anggo angka na i huajak do nian asa sali masuk sude dohot haborungkon. Alai asa boi jo hami jo songon na tumabo. Maracara sendiri do hami ninna, hupasahat ma tu hamu ate. Sada ma rohamuna. I do tutu di hamuna angginami. Dison ro do hami angka paribanmuna. Torop so piga pe hami nuaeng dison. Ba naung torop ma i. Jelas ma rohamuna, tung songon i pe nuaeng parjongjongnami, huboan hami siluanami. Sai las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimuna tu joloan ni ari on. Sai dapotan ma saluhutna angka na taparsinta, lumobi angka ianakkonta i, sai saut ma antong angka na sinangkapan ni rohana, sahat cita-citana tu joloan ni ari on. Jadi tung songon on pe nuaeng ro hami dison, ba, mauliate ma tadok tu Jahowa. Ndang huboto mandok umpasa bah. Pangido ma, pangido ma. Ah, jadi ba ma ninna musik ni marpariban ate. Berarti pariban dari Jakarta. I do nuaeng on. Gabe, gabe. Ai ma baen. Gabe, gabe, gabe. Dari Jakarta. Alana manga olo tong, hami angka hulahula, iraduti hami do hamuna, itatap hami sian Jakarta. Mama baen. Iya, iya, kami saudara, dadah. Asik. angka na borngin, angka na batua. Ku yakin satu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini, lagu ini. Janda cerita sudah di sini. Dengarkanlah suara hati, suara hati. Tanda cinta suciku ini. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, pariban dari kota Jakarta. Aku sangka tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri untuk jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengar guritan lagu ini. Ku yakin suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini, lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati, suara hati. Tanda cinta suciku ini. Horas. Horas. Hupasahat hami ma tu hamu na dongan tubu nami, na hudapothon hami di tano Dairi on. Hamu ma manjouhon di angka hita na marhahamaranggi dohot angka borunta, bere dohot ibebere. Jadi songon on ma tabakhon partingkian ate. Dos ma rohanta, sai masuk ma hita sude. Simpang Tolu, Sidikalang, Panji, lumobi Bolahan, Amakon. Lumobi ma dongan tubu nami, Rajagukguk dohot Simaremare, sai masuk ma hita. Boru, bere, ibebere. Sai masuk ma hita sude. Hombar tu partingkian on. Di hita na marhahamaranggi, pomparan ni Toga Aritorang, na tolu i sai masuk ma sude. Boru nami, bere nami, ro ma tuson. Son ma hita, bo, son ma hita. Rap ma boru nami dohot bere nami, sekaligus ma hita. Songon i ma dohot punguan Toga Aritonang na adong di Panji sekitarna. Asa dison ma hita sesuai tu gora-gora ni hasuhuton na ro sian Medan, asa rap ma hita dison. Punguan Aritonang na adong di Panji sekitarna, rap hita. Boa, anggi doli. Di hamu dongan tubu nami Simaremare, Rajagukguk dohot Simaremare. Boa, sada hata ma hita anggi doli. Olo, bo, teman doli. Olo. Olo, olo. Jadi songon i ma ate. Olo, olo, olo. Boru nami, bere nami, sai masuk ma hita sude. Hombar tu bajuon ni nangkaningan sapunguan. Olo. Jadi dos ma rohanta. Di hita pomparan ni Toga Aritonang manang Ompu Sunggu, sada ma hatanta ate. Sada silompa gadong, dua silompa ubi, tung sada mandok hata sude dapotan uli ate. Hupasahat hami pandohan horong-horong na on dohot tu angka tu boru dohot boru on ate. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. Di sada ni rohanta, aek godang do aek laut, dos ni roha do sibaen na saut. Ala sada do rohanta di pomparan ni ompu na tolu i, na tape sidok hatana on ate dohot angka punguan. Namboru dohot amangboru. Dison hami ro angka hula-hulam saluhutna, sekaligus dohot angka paribanmu, nang angka dongan tubunami saluhutna hami na marhahamaranggi. Tung songon on pe na pajongjong hami, las ma roha ni badanmuna dohot partondianmuna. Nunga las rohanami dipasahat hamu adat na gok tu hami, i ma sulang-sulang ni pahompu. Marsada las rohanami namboru dohot amangboru, gabe ma berenami dohot iberenami saluhutna. Angka na so dapot karejo, dapot karejo ma, angka na so dapot marpangkat, marpangkat ma nasida. Anggiat ma dapot sirongkap ni tondi berenami dohot bere boru-boru. Antong dohononnami ma songon hata ni natua-tua na mandokkon, asa inangku jujur inna i topi ni tapian. Tu dia namboruku mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Asa sahat-sahat ni solu ma inna, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami annon ulos torop rambu on, sahat ma ulu panggabean jala parhorasan. Hupasahat hami ma tu hita na marhahamaranggi, pomparan ni Toga Rajagukguk. Bobor ma, bobor. Jadi mauliate ma di tonga-tonga ni punguanta, punguan las ni roha, pala tongon di bagasan sadari on. Di laenami dohot ibotonami, di bagasan sadari on tutu, mauliate ma tadokkon tu Tuhanta. Di saluhutna denggan ni basana na tongtong mangalehon hahipason di hita, lumobi di hamuna, i ma na laho pasahathon sulang-sulang pahompu tu hula-hulamuna marga Ompusunggu. Dison mewakili sian tonga-tonga ni punguan ni Ompusunggu, boru, bere, ibebere, Sidikalang sekitarna. Sesuai dohot anggaran dasar, anggaran rumah tangganta. Nunga hupasahat hami nangkaning sian tonga-tonga ni punguanta, jala di bagasan tingki on dipatupa punguanta do ulos siampehononnami tu hamuna, anggiat ma dalannami martangiang tu Tuhanta, dipasu-pasu Tuhan ma hamu tu angka tingki na naeng ro. Mauliate ma sian tonga-tonga ni punguan. Aritonang. Mauliate ma di hita angka na marhahamaranggi, angka bapangku, angka namborungku. Jadi ala sulang-sulang pahompu do on, Tomi dan adik, to tu jolo hamu bere. Hamu do na mambahen ulaon on. Ala ni hamu do asa adong ulaon on. Ndang adong sulang-sulang pahompu anggo so adong hamu. Songon hamu. Iya. Jadi parjolo ma jo tu bapangku parmedan. Abang, bapa hasian, sahat do tonam tu hami angka hahaanggim na adong di Panji pada umumna. Jala dipasahat do hami tu hami disi. Idia Pak Cindi tahe? Pak Cindi, barisan depan do ho da bah. Asa itanda ho na sian Medan Santabi da angka bapa da. Isan do ho tong barisanmu da bah. Jala ni on abangkon, on ma na pasahathon tonamuna tu hami angka hahaanggim, ibotom na adong dison. Mauliate ma abang, mauliate bapa, dipasahat ho do na dijalomi tu hami. Mansai las rohanami. Jadi molo ro ho tu Sidikalang on, unang ho lothon jabu ni ibotonta on, laenta on. Dapothon jabunami, dapothon jabu ni angka na bapanami on. I ma pesan tu bapa, tu inong na ro sian Medan ate. Marhite-hite abangku dison Pak Cindi. Mauliate ma di Tuhan. Tu hamu berengku dison nuaeng. Mansai las rohanami, hami do na mamereng-mereng hamu tiap ari, tiap jam. Ni on ma angka tulangmu, nantulangmu. Annon ditambai angka inangudam pe. Las roha, ganteng-ganteng hamuna, pasu-pasu ni Tuhan do i marhite-hite tulangmuna on. Alani angka apa dohot ho inang, bereng inongmon, bereng bapamon, dibereng hami do tu hamu saleleng on, songon dia panarihon ni inongmon, bapamon tu hamu. Tangiangnami angka tulangmu na di Sidikalang on. So tung lupa. Asa anggiat sahat pasupasu i tu hamu antongan. Hudokkon nangkaning alani hamu do asa adong ulaon on. Anggo ndang hamuna ndang adong terjadi ulaon on. On do las ni rohanami. Nunga holsoan hami saleleng on Bapa. Sarupa do laho holsonta. Mauliate ma di Tuhan na basa i, dipatiur do ari, dipatiur do dohot angka roha. On ma las ni rohanta. Pesan tu hamu ate. Hamu nga magodang. Ingot ma hamu di patik palimahon i, pasangap hamu natorasmuna. Molo tung ndang tarbaen hamu saonari, haduan dung karejo hamu, ingot hamu ma omakmuna on. Nunga na i, landongna pe nga lam umbalga, holan pasarisari hamu. Bapak nga naeng ubanon, holan pasarisari hamu. Bereng hamu ma i da bere da. I ma las ni rohangku mamereng hamu pesan, ingot hamu ma omak dohot bapa nang angka natuatua. I ma pesanku ibaen na hugora hamu tu jolo. Jadi ala sulangsulang pahompu do on. Annon di hita saluhutna, aritonang na adong dison. Sarupa do i tu berenta on, dohot tu ibotonta, dohot tu laenta. Sarupa do annon ulos ni. Ate, i ma na parjolo, na paduahon, na patoluhon tu ho lae dohot ho ito. Sian punguan Toga Aritonang manjadi kompak hita. Nangkaning hubege Raja Gukguk tulang, Ompusunggu suhut inna, alai on ma tabonami. Molo tung leleng mandok hata on, hami do torus donganmu dison ito dohot ho lae. Alani dohononnami antong, marhite sulangsulang pahompu, adat na gok na dipasahatmuna dison, gok ma tutu angka parsaulian, gok ma angka hasangapon di hamu, marhitehite berenami on, jaloonmuna tu joloan on, pasupasuon ni Tuhanta na Debata. Ndang holong hamu martangiang, hami pe martangiang do. Asa gabe hamu antongan, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono haduan. Angkup ni i, ndang pola ganjang be. Sian punguanta Punguan Toga Aritonang. Adong do tapatupa anggaran dasar. Alana dison sisada anak, sisada boru do hita. Anak ma hamu nuaeng na pasahathon sulangsulang pahompu, dipasahat hami ma annon anggaran dasar, anggaran rumah tangga. Molo tung godang i, unang tor patinggilhu hamu. Molo otik, unang i tor tinggalhon hamu. Alai ansim ma i antong tu sira, tonggi ma i antong tu gula. Asa dohononnami songon hata ni na matua. Sititik sigompa golanggolang pangarahutna. Otik so sadia antongan i, Tuhanta Debata na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Andorang so husimpuli, dipasahat hami jo tu boru ni Aritonang sude. Ia, dos ma roha. Tu hita angka na marhahamaranggi. Na ro sian luat na dao. Sian Aritonang na ro sian luat na dao. Mauliate ma di punguanta hita Aritonang na sangap i. Hami pe tutu songon sian Raja Gukguk. Mauliate ma di hita sude ala sisada parjongjong do hita. Sesuai dohot waktu, nunga mendekati, hatamuna i ma hatanami, basi tu na uli ma hami. Pasimpul ma amang. Mauliate ma. Jadi asa parjolo jo sinamot tapasahat songon anggaran dasar, i dia bendaharanami, pasahat hamu ito. Asa dibuat parsotik i, bagak baen. Ah, i ma anggaran dasar sian Toga Aritonang na di Panji on. Mauliate ma. Songon i ma sian hami, sian dongan tubumuna na adong na di Panji on, dipasahat hami tu hamu muse partingkian on. Molo manjalo gondang ma na. Oh. On ma Aritonang sude, simaremare, Raja Gukguk, Ompusunggu, boru, bere, ibebere, nga ison be sude. Boha kira-kira isi. Sada ma rohanta, amang parmusiknami. Gabe ma. Ala sulangsulang pahompu do on. Anakhonki do hamoraon di ahu. Na mantap i baen. Gabe amang, gabe. Gabe, gabe. Marholiholi pe ari nanda tu dolok tu toruan. Mangalualui Ai tung so boi pe au inanta tu paredangedangan. Tarsongon dongandongan hita malobi pansarian. Alai sude na gelleng hita menjadi hahurangan. Anak pongki do hamuna on hian. Nang so tarihuthon au pe angka dongan, ndang pola marsangka disi. Alai anak pongki do menjadi hatinggalan sian dongan magodang nai. Hugogo pe marsari arian nang bodari, laho masikola hon gellengki. Na ingkon tu sikola, tai satipotipohona, singkop ni na tolap gogongki. Ai tung so boi pe au inanta marnilo marjampak. Tarsongon dongandongan hita marseda marberlian. Asal ma sahat gelleng hita, sai sahat tu tujuan. Anak pongki do hamuna on hian. Ai tung so boi pe au inanta tu paredangedangan. Tarsongon dongandongan hita malobi pansarian. Alai sude na gelleng hita menjadi hahurangan. Anak pongki do hamuna on hian. Nang so tarihuthon au pe angka dongan, ndang pola marsangka disi. Alai anak pongki do menjadi hatinggalan sian dongan magodang nai. Hugogo pe marsari arian nang bodari, laho masikola hon gellengki. Na ingkon tu sikola, do satipotipohona, singkop ni na tolap gogongki. Ai tung so boi pe au inanta marnilo marjampak. Tarsongon dongandongan hita marseda marberlian. Alai sude na gelleng hita menjadi hahurangan. Anak pongki do hamuna on hian. Di tonga borngin i tarsunggulan ito, sai hubereng tu Senabu, sai hubereng tu hapira. Tumangana hape so ada ito di lambungki. Tumangana hape so ada ito di lambungki. Gabe sai marsangka marningot i sude. Hape holan di sambing do i na sonang au dohot ho ito. Gabe holan na tumangis do au alani i. Gabe holan na tumangis do au alani i. I do, habiskan. Tu dia, tu dia na bawa lena hasil. Tu dia na bawa. Unang sai huingot be ho di bagas rohangku. Tumagon nama ulang dao da siap ho ito. Unang padojo ho tu lambungmi. Sugari huboto hian na laho manjua ho. Ndang pola sai ro be au na manjonoki ho. Hape tung laho do ho tu silomo ni rohami. Las so dipaboto ho tu au. Hansit nai, hansit nai, hansit nai. sorang ahu dohot doli tong. Bahen holan tu patangis do ahu. Alai i, gabe holan na tumatangis do ahu. Alai i. Tu dia, tu dia na mangalehon hasina. Unang sai huingot be ho di bagas rohangki. Hape tung laho do ho tu silomo ni rohami. Las so dipaboto. Horas. Horas. Songon i ma na boi tarpasahatnami ulos sitorop rambu tu hamuna. Molo tung pe tu laenami dohot pahompunami dipasahat hami tu hamu seluruhna, keluarga besar marga Balalu. Balintang na pagabe na di tabo-taboan, arimu do gabe, dibereng hami hamu antong marsipaolo-oloan. Amang parmusiknami, nunga sae hami. Tinahu inna mual tio nibaen tu panuhatan, baen damang sitio-tio, padomu tong tu hasahatan. Leleng hita mangolu, sai sahat ma tu parhorasanta. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Mauliate ma di hamuna haha angginami na dohot borunami na di Tano Dairi on. Nunga dipasahat hamu be angka na uli na denggan i tu helanta dohot tu borunta. Asa malluga ma palluga sian taon ni pangaloan. Horas martua ma antong hita angka na marhahamaranggi angka na tinggal di huta. Suang songon i ma antong dohot hita na di pangarantoan. Jadi andorang so sahat dope tu angka hulahula. Molo tung adong dope na naeng pasahathon angka parbue ni holong, baik angka kado, baik pe angka ringgit sitio soara marhite angka parparibanon, na boi do i, molo tung adong dope. Dilehon hami partingkian. Alai molo tung i nama, gabe jala horas ma partingkian on di hamuna saluhutna hulahulanami. Hulahulanami raja i Raja Gukguk. Suang songon i ma dohot di tulang rorobotnami Pasaribu. Tulangnami Manullang. Bona tulangnami Sianturi, bona ni ari Siregar, hulahula na marhahamaranggi, Lubis, hulahula naposo, Nainggolan, rajanami. Pangidoannami mangelek marsomba hami tu hamu, sahali masuk ma hamuna rajanami di partingkian on. Anggiat boi di tiur ni ari singkop ulaon ni pamoruonta on. Pasahat hami ma tu hamuna, di hamuna hulahulanami. Jadi songon i ma dos ma rohanta laho nga sahat tu hita Aritonang Raja Gukguk, boru, bere, ibebere, asa rap jongjong ma hita dison. Ro ma hita. Cek, satu, dua. Jadi nga dison hita. Jadi mengkel hamu mamereng hami ate. Asa las rohamuna, tamba las rohanami. Hami do nangkaningan, alai hami do sonari. I ma haroa na didokna rundut ni eme gabena. Jala gabe do. Dison hami naeng jongjong sian tulang Raja Gukguk, alai na marhahamaranggi do tong Aritonang saluhutna. I do parjongjongnami dison. Hupasahat hami pe annon tu Partoba. I do tutu, molo tung pe songon on parjongjongnami, na manambai las ni roha do on, alana margantiganti angka las ni rohanami, i ma las ni rohanami mandapothon hamuna. Diingot hamu do hape tulangmuna Raja Gukguk. Ilului hami do nian. Alai on ma hami sude. Alai digora tong hahaanggina. Hahanami tu ginjang do hahana angginami ninna Raja Gukguk i. On ma parjongjongnami dison. Ala. Jadi dison nuaeng hami na di Sidikalang hahaanggimuna. Andorang so disimpuli hami, dipasahat hami ma tu bona ni hasuhuton, tontu parmedan. Adong do sian Medan kan? Ah? O, nga dison be sude, dipasahat ma tu ho bapa, na sian luat na dao Brastagi. Oke, songon i ma. Parjolo ma tutu tadokkon mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, alana sahat tu tingki on tongtong hita marlas ni roha di bagasan hasehaton. Parjolo idokkon hami mauliate tu laenami, bapak ni si Opin. Ija lae, idia lae, nga ijalo lae tuhor ni beberenami, las ma roha ni laengku, sai tamba ma hasehaton dohot habisukon, dohot tamba angka pinompar i laenami dohot ibotonami. Jadi, dison hami ito, tulangmu ro sian Toba, mandokkon mauliate tu ito. Hata pasupasu ito, ndang tarbaen hami, ala Debata ma silehon pasupasu tu ibotonami, cuma hami na mampasahat hata ni Debata. Sai anggiat ma tutu ito, tamba di ito angka silas ni roha, tamba tiur ni pansarian, tamba dohot hapistaran. Hudokkon tu ibotongku. Holongi ito, pahompunami on. Saut ma i ibotongku gabe ina na tutu. Ina na marhaporseaon da ito da, hophop pahompunami on. Suang songon i tu pahompunami. Hami ompungmu mangido, haholongi oma dohot bapa da. Ingot patik palimahon da pahompu da. I ma hata sian hami, sai anggiat ma Debata na mamasumasu ulaonta di bagasan tingki on, dohot na mamasumasu angka parngoluonta siganup ari tu ari na naeng ro. Jadi hata on, dohot on ma hata sian hami tulang, da ito, dohot hata sian tulang rorobot Pasaribu. Annon molo angka sipasahaton, angka silas ni rohanami, dipasada hami ma annon hatanami sian tulang Rajagukguk dohot tulang rorobot Pasaribu ito da. Hata on, hata tambahan sian dongan tubunami na adong di huta on. Bang ma, abang. Mauliate ma tutu di ulaon sadari on. Di hamuna keluarga besar Manalu. Mauliate ma di hamu ala nunga do tapatupa sadari on ulaon sulangsulang pahompu. Tangkas hubereng hami do ito dohot ho lae Manalu. Holongmu na martulang i. Dao do nian ahu. Alai sahat do melalui satelit nama hulala parsahatna on, alai ingkon ro do ho da. On ma holongmuna na martulang i. Pos situtu do rohangku. Asa lise na burju martulang dapotan pasupasu. Di ari sadari on tutu ro do hami angka tulangmu marga Rajagukguk mamboan ulos na ganjang sitorop rambu. Parhiteannami marga Rajagukguk tu Tuhan i, anggiat ma tu joloan on hipas-hipas jala gabean hamu sude. I ma dohononnami, unang ala ni tipis ni ulos on bereng hamuna di haroronami on ma. Pos do rohanami tu joloan on, hamu pe tongtong do hot hamu marholong ni roha tu marga Rajagukguk. Sahat ma tangiangnami marga Rajagukguk tu Tuhan i, anggiat ma gabean tu hamuna di pinompar ni hamuna sude, boang Manalu, marga Manalu dohot ibotongku sude dohot Ompu Sunggu. Songon i ma hata sian ahu, hatangki hata tambahan. Borunami, berenami, beberenami, tambai hamu asa tor tapasahat sesuai dohot tingki on. Nga laho mendekati. Piga hatanta? Sada. Jadi annon pe muse itambai hami otik nai. Amang parmusik nami. Di hamuna saluhutna hulahula nami, tulang nami, dohot bona tulang, bona ni ari, hulahula na marhahamaranggi, hulahula naposo, songon i nangkaning tulang rorobot nami. Raja nami, di hamuna saluhutna, ndang na mangorui sangap dohot hatuaon di hamuna hulahula nami. Mememu do na hupaihutihut hami. Molo so langsung pe hami pasahathon somba nami tu hamuna, dijalankon pahompu niba dison, i ma beremu, las ma roha ni badan dohot tondimuna, manumpak mamasumasu Amanta na martua Debata. Songon i ma sidohonon nami, asa binuat inna simarlasiak, so los simarhasobi, molo tung adong pe hupasahat hami na so sadia, sai tongtong ma marsigomgoman ianggo tondi. Pinta hamu ma raja nami, musikmu asa manortor hamu. Mauliate ma, nga disuru hamu hami manortor. Amang parmusik nami. Gabe tulang, gabe tulang. Asa manortor hami pasahathon ulos. Gabe tulang, gabe. Nunga dijalo hami upa tulang. Baen damang ma dison adong huboan Tuhan. Oke tulang. Gabe, gabe ma. Hepengna ma. Ro hamu. Dison adong huboan Tuhan, parbue ni ngolungku na so tardok nian. Sadia ma argana Tuhan, molo sai nirajum sude denggan basam. Jalo ma Tuhan, sai las ma roham. Jalo ma Tuhan, asi ma roham. Anakku na meminta Tuhan, na so hea mansai dope ahu Tuhan. Rohangku ma hulehon Tuhan, na boi pe lehononku gabe las ni roha. Jalo ma Tuhan, sai las ma roham. Jalo ma Tuhan, asi ma roham. Huingot do hatanta Tuhan, ingkon salihononku nang na metmeta. Ambehon ma tanganmu sangkap, itak na otik di unang sudari an. Jalo ma Tuhan, sai las ma roham. Jalo ma Tuhan, asi ma roham. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan. Hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Horas. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Horas. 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 Jadi songon i ma raja nami na hupasahat hami tu hamuna, asa tintin do na tinopa, golang-golang do tong binahen langguna, otik so sadia pe na pinasahat ni angka beremuna i, Tuhanta ma antong manggohi pasupasuna. Pasimpul hamu ma raja nami. Dos rohanta pasimpulhon. Mauliate ma. Molo sian on parjongjong nami tulang inna hamu, ba mauliate ma di Tuhan. Songon i ma nangkaningan na boi parro nami dipasahat hami do ulos na ganjang. Sai ganjang ma antong barita gabe, ganjang barita horas, begeonta tu joloan ni ari on, ala dung sahat nasida pasahat sulang-sulang pahompu. Songon i ma di hamuna keluarga besar, tarlumobi iboto nami, bere nami dison. Nunga dipasahat hami ulos, ulos sitorop rambu. Sai ganjang ma antong tangan ni Debata mamasumasu hamu, torop ma pinomparmuna tu joloan ni ari on, sahat hamu tu na marnini, sahat tu na marnono, mairing-iring pahompu. I na ma ra sahat ni hatanta ate. Alani ma di hamu saluhutna. Ala nung sahat di partingkian on nunga sae sian hami tulang. Sahat inna solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat dipasahat hamuna. I ma udot adat di partingkian on. I ma adat na gok tu hami nang songon i hulahulamuna. Sahat ma itang leleng mangolu. Jala horas-horas. Tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu, amang parmusik nami. Gabe, gabe, tulang. Marulak-ulak do hami mandok. Baen ma hasahatan, padomu ma tu sitio-tio nami. Leleng hita mangolu, sai sahat ma tu parhorasan da. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Horas ma tutu. Jadi, i na ma ra ate. Sini, Bang. I na ma ra. Jadi di hamuna amangboru, keluarga besar Manalu. Songon i ma na boi ulos herbang parbue ni holong sian hami tu hela nami, boru nami dison, anakmuna, parumaenmu. Las ma roha ni ibana dohot tondimuna. Binua simarlasiak, solot simarhasobi. Hupasahat hami nangkaningan ulos na so sadia. Tongtong ma antong marsigomgoman ianggo tondi. Asa tintin do na tinopa, golang-golang binalanguna. Otik so sadia pe ulos na sian hami angka hulahulamu, Tuhanta ma antong na manggohi angka pasupasuna. Hupasahat hami ma tu hamuna amangboru nami. Mauliate ma tulang na basa. Molo nunga singkop ulos, i ma ulos na marrambu naung pinasahatmu tu anggingkon dohot tu anggi borungkon, anggiat ma angka tu tingki naeng ro, sai lam ditambai Tuhanta ma di hita las ni roha nang di hamuna. Songon i ma di hita, ala nga singkop be ulos. Lumobi ma di hamu hulahula nami. Tulang na basa. Pangalapan boru ni tulang, damang Purba. Pangalapan boru ni anggingku Simarulak Parsuruk Pandan. Pangalapan boru ni anggingku Ama Resa Parkabandolong, tolu ma hamu Purba. Tambamu tulang Lumban Gaol, baru Simamora Silaen. Molo pangidoanku,